Tunngaviusumik inatsisissatut missingiutip suliareqqinneqarnissaa unittooqqavoq. Inatsisartunili illuatungiliuttut Demokraatit taamatut pisoqarnera uissuummissutiginngilaat. Uagut Demokraatininngaanniit ajoraluartumik ernumassutigisarput piviusoorpasippoq, tassa ulloq siullerminngaanniilli ajutoortussatut pilersinneqarnikuuvoq. Angutit isikkamik arsaallutik Qaqortumi pissartanngorniunnerat pillugu sammisaqarumaarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tunngaviusumik inatsisissatut missingiutip suliareqqinneqarnissaa unittooqqavoq. Naalakkersuisuni Inatsisartuniluunniit siulittaasoqarfiit arlaannaalluunniit alloriaqqinnissamut aalajangersimasumik siunnersuuteqarsimanngillat. Paatsuungassutigineqarneralu annertuvoq. Inatsisartunilu illuatungiliuttut tamanna isornartorsiorpaat. Naalakkersuisut siulittaasuata una aprilimi tigusaa, tassa tunngaviusumik inatsisissamut siunnersuut, ukiuni arfinilinni suliarineqarsimasoq akileraarutiniillu 30 millioner koruuninik akeqarsimasoq, kiap akisussaaffigineraa oqallisigineqaleruttorpoq. Inatsisartulli siulittaasuata Kim Kielsenip akisussaaffik partiinut ingerlateqqikkaa tallimanngormat oqaluttuaraarput. Inatsisartunili illuatungiliuttut Demokraatit taamatut pisoqarnera uissuummissutiginngilaat. Suliaq aallaqqaammulli ajutoortussatut uagut nalilernikuuarput. Uagut Demokraatininngaanniit ajoraluartumik ernumassutigisarput piviusoorpasippoq, tassa ulloq siullerminngaanniilli ajutoortussatut pilersinneqarnikuuvoq. Tunngaviusumik inatsisaagami. Taamatullu isornartorsiuinermut Naleqqap siulittaasua Pele Broberg isumaqataavoq. Partiiaginerit takorluuisinnaannginnertik erserseqattaaramikku persuarsiutigalugu akileraartartut akiligaannik tunngaviusumik inatsit suliaritissinnarlugu, saqqummiuttuusaarsinnarlugu, ataasinnguamilluunniit takorluuisimanatik qanoq ingerlariaqqissanerlugit. Inatsisartullu ukiakkut ataatsimiinnissaanni Siumumiit nammineerlutik oqallissaarnissaminnut piareersimanerarput. Aningaasarpassuit atornikuuagut, nukippassuillu taamaattumik Siumumi tunuarsimaanngilagut akisussaaffimmik tigusissalluta qaqitsinissatsinnut. Nunatta eqqaani annertunerujussuusariaqarpoq. Inuit Ataqatigiit gruppiani siulittaasoq Maria Simonsen aamma taama isumaqarpoq. Uuma suliap patajaatsumik ingerlaqqinnissaa isumagisariaqarparput, partiinullu taanna miloriunneqarpat ajunngilaq tigussaqqaarparput. Pele Brobergip Jens Frederik Nielsenillu isornartorsiuinerat KNR-ip Múte Bourup Egedemut saqqummiussimavaa. Naalakkersuisut siulittaasuata isornartorsiut tusaatissatut tigullugulu tunngaviusumik inatsisissatut missingiummut atatillugu alloriaqqinnissamut akisussaaffimmik tigusisariaqarnini oqaatigaa. Naalakkersuisuninngaanniit qanoq ingerlariaqqinnissamut Inatsisartut suliakkiussimasaat akisussaaffigineqarluni ilusilersorneqarnissaa kissaatigineqarpat soorunami Naalakkersuisut tamanna naammassiumaarpaat. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep Inatsisartut tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuusioqqusisimasuunerat ilanngullugu erseqqissaatigaa. Danmarkimi kommunit meeraq suli inunngunngitsorluunniit allamut inissinneqassanersoq meeravissianngortinneqassanersorluunniit aalajangiiffiginissaanut aappaagumiit inatsisitigut periarfissaqalissapput. Angajoqqaalli pisinnaatitaaffii sanngiillisarneqartut inatsit pillugit immikkut ilisimasalik naliliivoq. Danmarkimi kalaallit ilaqutariit meerartaat 400 angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasutut 2020-mi nalunaarsorneqarsimapput. Danskillu kommunii 2024-miit periarfissaqalissapput meeraq inunngortinnagu aalajangiisinnaanissaminut meeqqap angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnissaanik imaluunniit inunngoriitsiarnermini meeravissiartaarineqarnissaanik. Angajoqqaat pisinnaatitaaffii taamaalillutik tatineqartut Aarhus Universitetimi socialretimi lektori Caroline Adolphsen naliliivoq. Naak angajoqqaat meeqqaminnik isumaginnissinnaanngikkaluarpata oqartussat aatsaat meeraq inunngoreerpat inissiinissaminnik aalajangiisinnaasariaqartut taanna isumaqarpoq. Tamannami angajoqqaanut aalajangiinissamik oqilisaasinnaavoq, taamalu aamma oqartussanik angajoqqaanik meeravissiartaartussanik meeqqamillu inoorlaamik suleqateqarnissaq ajornannginnerulersillugu. Angajoqqaat aamma nammineerlutik paasinninnissaminnut periarfissaqartariaqarput, tassa meeraq ernisarfimmiinnerminni takugunikku paasillugulu isumagineq saperlugu taavalu nammineq piumassutsiminnik inissinneqarnissaannut akuersillutik, Caroline Adolphsen oqarpoq. 2022-mi Danmarkimi meeqqat suli ukioqalinngitsut 162 angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut Danmarks Statistikkimi kisitsisit takutippaat. Takuneqarsinnaanngilaq meeqqanit taakkunannga qassit kalaallinik angajoqqaaqarnersut. Ikiaroornartumik kokainimik nunatsinnut anngiortumik eqquteriaraluakkat annersaasa ilaannik suliaq pillugu ataasinngormat eqqartuussisoqarpoq. Jakob Morsing kokainimik anngiortumik timiminiititaqarluni eqqusseriaraluartutut Kangerlussuarmi maajimi tigusaasoq ippassaq eqqartuussaavoq. 37-nik ukiullip Jakob Morsingip kokainimik anngiortumik eqqusseriaraluartutut eqqartuussaanermini ukiuni sisamani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngussutigaa. Aningaasallu 7500 koruunit arsaarinnissutigineqarput suliamilu uani aningaasartuutaasunik aamma akiliisussanngortitaavoq. Kalaallit Nunaanni Politiit unnerluussisuat Morten Krim Wergel KNR-imut taama oqarpoq. Canadami Nunavummi illoqarfimmi Iqalunni Kulturikkut illorsuartaartussanngorput. Illussanik titartaasarfiit pingasut kiisalu ingeniørit ilusilersuisullu ingerlatseqatigiiffii arlaqartut peqatigalugit illorsuassap sinaakkuserneqarnissaanik unammisitsisoqarnerani illussanik titartaasarfik Dorthe Mandrup aamma Ilulissani kangiata illorsuanik titartaasuusoq ajugaavoq. Illussanik titartaasarfiup Dorthe Mandrupip nittartagaani suliniummik nassuiaataat naapertorlugu illorsuassap ilusissaanut nunap isikkuanit apummit anorillu sammiviisa ingerlaartarnerat isumassarsiorfigineqarsimallutik. Iqalunni Kulturikkut kingornussassanut illorsuassaq inuit oqaluttuarisaanerannik kulturiannillu oqaluttuarlunilu attassissaaq. Angutit isikkamik arsaallutik Qaqortumi pissartanngorniunneranni arsartartoqatigiit arfineq-pingasut peqataasussaagaluartut arfinilinngaat peqataanerat eqqaassanngikkaanni unammersuarneq iluatsilluartoq. Kalaallit Arsaattartut Kattuffianni KAK-mi siulittaasoq Benjamin Kielsen naliliivoq. Isikkamik arsaalluni Qaqortumi pissartanngorniunneq KAK-p siulittaasuata Benjamin Kielsenip iluatsilluartutut naliliivigaa. Iluatsilluarpoq, siullermik immaqa silamik iluatsitsingaatsiarpugut, silaqqippoq, unnuk nillataartaraluarpoq, kisianni arsaattartunik iluarunaqaaq. Taamatut silagisseerlutik unammisaqattaarmata. Unammersuarnermi peqataasussaanngikkaluartut Tasiusameersut Iqaluk 54 peqataasussaareersullu Paamiuneersut Nattoralik N-45 ullumi normu femminngorniullutik unammipput. Arsaqatigiit arfinillit tamarmik imminnut unammisariaqalersimanerat unammersuaqataasut timimikkut malugigaat Benjamin Kielsen isumaqarpoq. Ullut tamaasa unammeqattaartaraanni aamma timimik sakkortuvoq, tamannalu aamma soorunami arlalialunni ajoquserteqaat takiorput. Unammersuaqataasussammi arfineq-pingasuunissaat pilersaarutaagaluartoq angallannermi pissutsit nassatarisaanik arfiniliinanngorput. Tamanna siunissami pinaveersimatinniarlugu isikkamik arsaattartut kattuffiat pilersaaruteqarpoq. Unammersuariaatsit allanngortinneqarnissaat klubbit piumasarinikuuaat. Taannalu misissorneqarnissaa siulersuisuni suliakkiissutigineqarnikuuvoq. Taannalu ingerlavoq, tullinnguuppoq klubbit, tassa arsaattartut kattuffianni piginnittuusut aalajangernissaat, qanoq iluseqarnissaat. Qanorlu siunissami nunatsinni isikkamik arsaalluni pissartanngorniuttoqartalissanersoq arsaattartut kattuffianni siulittaasup massakkut akisinnaanngikkallarpaa. Ukiap ingerlanerani klubbit naapiteqqissavarput. Taakku aalajangerimaarpaat qanitorpiaq isikkoqarumaarnissaa. Tassa imaakkami ila, unammilligassat arlariikkamik arsaattartut kattuffiannut. Tassalu unammilligassat annerpaartarivaat tassalu angallannermut aki. Amerikap Avannarlermi arsaattartut kattuffiannut ilaasortanngornissaq KAK-miit suliniutigineqarpoq. Tamanna iluatsissappat nunanut allanut unammiuaarnerusalernissaq ilanngullugu anguniagaavoq. Qanorooq aasaanerani ualikkut immiutereertaratsigu angutit isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunneranni peqataasut angusaanni maanngaanniit pilluaqquagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarlutillu isiginnaarneqaqqillutillu tusarnaaqqinneqarsinnaapput. Tassuuna DMI-p silassimik ilimasaarutaata Peter Biilmannip saqqummiutissavaa. Uagut aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta Qanorooq TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.